Polygon Store YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber boncuk ve gaz dolumu nasıl yapılır bu sorunun cevabını vereceğim. Öncelikle şarjörümüzü tabancadan çıkarıyoruz. Gazımızı bir kere çalkalayarak dik bir şekilde gazımızı dolduruyoruz. Ve ondan sonra Polygon Store'dan satın alabileceğiniz boncukları şu aşağıdaki boşluktan gönderiyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde boşluklar oluyor. Herhangi bir sorun çıkarmayacaktır. Ve bu şekilde de oyuncak çalışır bir hale gelmektedir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.